Ammazza, e c'hai proprio ragione, è identica a Annalisa Eh no, è quando mai, è solo una vaga somiglianza Sì va beh, io mi vado a preparare Sì vai cara, adesso arrivo eh, preparati La vera Annalisa, la cantante Come lei Tale e quale, se poi decidessi di tenerela Questa sarà la pubblicità L'unica vera falsa Annalisa, mi piace